Mira, apártate, hombre, que los vas jodiendo vivos. Ya. Tampoco hay contra la mano, de verdad. Ya podría haber yo. ¡Ale, Willy! Sí. Ah, sí, el de...